Hey, shalom, shalom, desa mana usu. Wina de bala fu Israel United in Christ. Israel koma kandi in Christus. Eke fai sabi ala monde neti. We daini osu kamba echa gospel committee you. If you have Bible, i pen, i skiv, isa ni teke. E skiv ida isa efe leisi na osu. Usi ef sa de bala ya itaki ef na aini. A Bible a skiv of na kowe taki sa ufi. Okay, eke fai sabi kaba monde neti. Ogo strict aini a Bible. Una atenti de. Maar we go aan niet op onderwerp. Je ziet dat de laatste die je furu sama baka sama edingi vramak zo ne ki de sefi. En furu sama e stress auto edingi shopi edingi e somoko fukang fegete de stress nga de probleem voeden. Dus de idee nga kin ai. Dat nasa otaki duidelijk. De idee nga kin ai. En te uluku nieuws a wiki di pasa. We zien dat een meester, een schoolmeester, een meneer die moet de piki les na siko. Chai kuku na drugs aini, ko party de piki na siko. Pe wang de yonku ma of na yonku meisje nyamya kuku. Ne je be chai en go dat as aan spoed. Dus if een meneer nou die moet beschermen de piki. Libi de so to libi de da. Sai pasanga de piki fu. Pe we zijn de piki fu go asko taki de veilige siko. Dat nou tak nou probleem if de piki no ma de veilige siko. Dus hoe de profetie voor de Bijbel ook de oplossing naar de Bijbel taki. A stress die stress. A volusu de aini a Bijbel. A den a gadu. Want alla de zijn de beschrijven taki oppassanga wie. Ik voluku. A mental gezondheid voor ego achteruit. Omdat a skivi aini a vloek taki. Gadu ostaf wie. Hoe de zondu die we doen. Dus alla de zijn je passanga na. Zondu die we zondu. Dus a mental gezondheid. Na itaki ba in furu. Maar furu fu is stress. Wa isi de yon kuma itampa tapuku e dingi sopi. E somoko. E fama no hei. Ama no ma gousu go sivi. Ama paranoia. Ama stress. Sefi anga de yon ku uma fui. Wa bi dingi sopi fo shu sivi. Wa bi somoko hei fo shu sivi. I bustan. Wan walo sanye pe anyway de. O me stress. Maar folu su je nya Bijbelo. Daarom de bala voor Israel United in Christ. Israël kom aan die in Christus ko gi de oplossing. Gim 2 Timotheus 3 vers 1 tjanga 4 even snel. Da boku voor 2 Timotheus 3 vers 1. Aha. Disi you musu sabi tu. Dat in dem last day. Takrutem sa kom. Dus in de laatste day. No de laatste day wil be. A de taku te we de no lazy. Because suma sa lobi dem srefi. Dem sa abibigi ai na abigi memory. You see? Sama sa lobby de safe de no lobby de naste. En de abi gang ai bigi ai. Want toen masa abi bigi ai de ma dina wan wo koma de ma wan weli mooi kosi. De ma wan niet rei wagi. Dat wat ak yo tampa tapu ke seli drugs. Yo seli cocaïne. Yo fufu yo roof na bigi ai abi. You see? Dem sa prodo, dem sa kosigado. Sa de do? Dem sa prodo, dem sa kosigado. Pa ye kosigado. Dat want taki na holy next sa gado taki. Holy de wet fu gado. Chago. Dem no sagi yesi na dem bigi suma. Den ai giesi a de gan sama fu den. Tak ya mu somoko, ya mu dingi, ya mu fufu. Usta meisje, free na tengi vriend no guaisiko. Ustan, den ai giesi na gan sama no lazy. Dem no sagi grand tangi, dem no sa de santa. Den nou de Santa, aha. Dem no sa lobby dem family. Sa den nou lobby? Dem no sa lobby dem family. Den nou lobby de familie. En te je doe een police aan hem, denk je familie ook toe. Dat je familie voor me tjaya neng. Dat na maar ja, doe zo aan sani. Want toen moe terug, of ano do moe. Maar boy 20 jaar, ja maar kie bijna fossa man. School toe kisha man. Een moord sa bepleeg na babo, kie de matak ja maar sefi, ama sa pleeg een moord. 20 jaar liabi. Dat wat ik lobby de familie voor je. Want de sama wat ik een familie voor de sama ja kimi sama tot. Je no lobby je familie. Je fika je familie om een probleem baka. Lees het. Dem sa broko accorderi. Dem sa de fasiko toigi. Dem no sa doengi dem srefi. Dem sa abifaya hati. Wabi faya ati no fa isi to matak takina tobi. Hali goni hali nefi juku de sefi sutu de sefi. Nga faya ati we libi de ya. Chago. Dem sa forakti, dem suma, disi de dubung. Dem sa de tori mang, dem sa abi tranga yesi, dem sa abi hei memory. Sa de abi? Dem sa abi hei memory. Hei memory? Na ye fi se veke, sama no makori sheri, sama no mategi sani. Ti de boy abi wansan yenya in de beauty tak amaya awan dalaman, amaya awan snitch. A verschil voor een dalamana. If you say if you sell cocaïne dat je bel school toe, ja tama je sell ook toe. Voor de kishama, dat nou een dalaman. Maar if you eta in die buurt die wan libi rustig, dan maar je sell drugs in die buurt die bel school toe gire, maar ja nou een dalaman. Maar dat die wan na buurt die de veilig. If you say one man say roof, maar you na roof, je mag bel school toe ja. Want you are nou een dalaman.
Dat want ik baka maar we denki baka gwa fesi. Maar je pole abuurti, ama want ik no mak bel school toe gama. Want dat ja dalama. Lees. Dem sa lobby dem prisiri, moro ki dem lobby gado. Zie, de lobby de PC, ik mooi ke sa de lobby gado. Je verstaan? En soms voeren de PC voor de na voor stress, voor trauma. Want voeren de baka pikinya, de baka manga de ingi go kwa trauma. En dat trauma etja, ay kaya san de no depressie. En na depressie, so mas so sama denk dat je deze voor depressie na chillen hidei, wa dansen hidei, dingi soki, somoko hidei. Als hij dan lost een probleem op. Maar gewoon je verschuiven even. Je even, if je zoekt, baka de depressie komen hebi. Daarom is hij op morgen mooi jonko baka sa mai dingi san kide se fe jompo boki. Want dat depressie heel zodanig. Maar nou als man hij zoekt een oplossing. Een Bijbel hebben een oplossing. Wim Romeinen 15 vers 4. Bij hoor je zei in vers 4. Sabi over Romeinen, hoofdstuk 15 en vers 4. Kikasi, de schrift dem san disina fesi, zodat we kan leren. Zodat hij er ook patiëntie en troost doen in dat boek, we kan be hopen. Je ziet de schrift des aan je fesi, abe we schrift om een jala fesi. Om een dusu jala fesi, abe we de schrift. Voor bakating, aan je ten no, we kunnen de troost toe aan je Bijbel. Voor ko kisi hoop baka aan je Bijbel. Want soms aan mij libi zonde hoop. En je gewoon tapu ja. Vooral de sama fui. De Israëli, de libi sonde hoop, fago dago. Aso de libi gewoon tapu ti de na hopu. Maar hopu je in je Bijbel. Want dat is een beskifa fesi. Hoe kan leli. Voor abi patiëntie. En voor kisi troostu aini abuku. Maar if je no sabi dat je hoeft de troostu je denkt dat die me dinga sanya da kaba. Troostu no de, die me angam sefi da kaba. Troostu no de. Of je libi losbandig want aki. Die de si bianga Johnny, tama anga Clyde, tama anga Mario. Hide je si bianga watama. Hide je in short time anga man. Want dat je stress zodanig je denkt dat dan alibi aan me libi. Je eke maar ook toe je denkt dat me doe kwai hide me go je roof te school tussen toen in akaba. Want dat depressie heel zodanig. Lees. Shalom Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can review all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Dat boek voor Jesaja 61 vers 1. Dat jij voor Masra de na mitapu. Because Masra ben sal voor mi voor preken dat bunyusu gidam sakafasi suma. Je ziet de Santa de profetief moestai na a Bijbel a gospel ook op preken je sa skifi ai na Bijbel taki hey disi ogi je troost toe. Disi ogi je hoop. Je verstaan o sefi bedu de safe san die do ti de dei. E tampa tapuku. Somoko drugs. E seli drugs. Walo san te isi de manga pars. Walo fu du de sanya pasakaba. Uko shitak de na wini. Uko fene troost toe ai ni abuku. We ko leli utak gai ko na wet fu gadu. Wana du sondu against agadu fui ne ai potu a Quincy, ai potu a Pina, ai potu a Chocho. Wana fluk de jau taputi de dei. Lazy. Abezeni mi kom fu meki dem boroko ati suma kon bumbaka. Je boko ati sama. Sama she denk dat boy apai ma di me abi amina ukaba paem. Ya bifki mi sefi. Of mi fufu, of mi leg wan tu sama op. Daarom ook op a gospel giu. Tak oplossen de. Lazy. Voor tegen dem slafu dat dem de free. En voor oppo dat doen we also gedem boeieman. De boeieman soms aan fysieke taki just staff voor een Santo Boma of Duisburgland. I egi denki voor je kisi potis asafu gewoon. E kisi potia katibo dat want dat de depressief. I fustan of vrij. Alla de want to denki jij fustan. E hebi je fustan. E hebi ati. Aso wat je takai fumi ati. Dat die jakati bofi sefi voor de sandia denki. Lees. Futaki fuda bunyari fu masra. Futaki fa folusu fu masra tak hoop dete. Chago. Nanga da day fu defensie fu gado. A day fu defensie fu gado. Dat na bijvoorbeeld de man je gwa in main, man de den je in amen. De ingi sam de ingi bara fu effetti gronde rechte. We sefi atap se effetti gronde rechte ma una ifendeleti. No, fika san de gado o se kain. Gado tak jou teke a defensie a de samata fu di be pinawi. De pinawi vanaf die de van die Jerusalem ko tianga de iftide. Die de selwe ko ke safu ya. Tianga no de mai pinawete.
Maar sang, als kifi aini a Bijbel zei de me kere mo pinawi. Want we zo'n doet tegen wie gadu. Oda ego bakana wie gadu, dat we si ade voor rifensi. Rifensi want taki, ibe duan sanyanga mi, dat yo kisi pai baka fusa ibe doanga de sama gadu. Dat na rifensi. Maar wie de profeti uno mate ke rifensi, fu wie sefi tak o teke wapen of o teke sanda of fetjanga de tanasi. No. Wabif kona discipline voor Bijbel. Dat want taki we holy sa skifi, want nasa ube boko, wabif ko seka bakanga gadu. Ubo kwa wet fu gadu na staff wala de staff ya. Dat wat kun ko seka in baka na gadu fu a day fu paide ko baka. Meke we see fa au paide wan di epinawi. Want ek Jesaja 10 vers 1 ataki helu fu de sama je meke de onrechtvaardige wet fu kwinsi de poti wan. A wie de kwinsi na de wet top. A wie de kwinsi na wet slavernij be de legal. Dat want ak na wet beskifi taki mag abi slaaf. Want team schafe af. Dat want ak heb jy nie a wet taki mag abi slaaf. En die de man free de slaaf, de man kisi money voor alle slaaf die de be abi. Bijvoorbeeld Fernandes die we bij Belen gaan wagia. De man de be abi slaaf, de man de kisi money voor slaaf. Dat want ik heb de bij wet. Maar ga doet ik heel veel de wagia meke wet e queens de poti wang. Maar you know maar teke amakti ai ni egi ana. Da iko na gadu ko holi a wet fu gadu. Da you see a rifensi. Die sa gadu abi gide wan die be queens si lazy. Fu troost to ala dem suma disi de nanga sari. Fu troost to ala de sama di de nanga sari. A economie bijvoorbeeld de Quincy of zo sama. De janga sari. Alle kaiso sama osu vernietigd. Je ijskas vernietigd. Die janga sari. Wa vrouw. A meke wan fout go di do nga man. A ma gembe. A ma fikain. A janga troostu. Want tama japet a vrouw ving. Ano wana go lukwe piking. Au me soort probleem wa ben ya samenleven. Maar we vele fu taki aba de probleem fu. At ya fu wat je de taki. A ma de kie vrouw. A ma de kie safe. A vrouw de dingi san. Maar dat je kibi de san hol ya ni yati. Tjako voeden, je denkt dat je oplossing, je kimi sefi. Of je begint somoko drugs, je begint dingi, je begint dungu. Maar zijn die aan een oplossing, a hoop voor de einde a Bijbel. Daarom is je aan de tapu ko e preach woord of gadu, je de boko ati sama fuwi. Lees Vers 3. Fu seti ala dem suma disi de nanga sari na inision. Fu gi dem moi fasi na presi fu asisi. En da oli fu prisiri na presi fu low. Da crossi fu prijzen na pressie fu da yeye fu hebi fasi. A yeye fu hebi fasi na de stress a depressie. Abi dingi, abi somoko, abi do sanifica como to nya denki. So sama esia hide ma abi wan taw man. Na depressie. You e denkt dat boy, ama make my mama on depressie ama abi. Kan de jama be de 50 jaar, 60 jaar on damo be bo koma ati ama eerste vriendin. Ja, maar biget tak boy. Mina lobby moye, ala meet sa kona naki. Na depressie jape. Nou, vorm voor depressie jape ook toe. Tjalanga ya ma kisi siki of ma me ko me piki poti ma no ma so lugu de of ma no ma lugu de safe. Dat wat ak oplossing na ikon. Je me kesa ni mo er. De wan di abi wan hebi ati agide sama de ko preki a gospel. Lazy. Voor dem sakari dem taki, dem bon voor gerechtigheid. Dan ga da pransu voor masra, zodat je asa kisi glory. Je zie, te uda go bakana gadu. Te upoti troosto aini abuku. Te upoti fito wa gadu tapu. Ange man piki Christus. Dat de opompe yo kayu tak de man piki voor gerechtigheid. Dat je zie a glory voor gadu na witapu. Maar no sama no mashi a glory voor gadu na de piki voor Israël. Want we tapa tapuku. De buku voor de boxer shot voor soi. We lolo marwana nga seta puku. Eseli drugs. Etakimina te aso monita pumide. Uma sama itakimina mafanodu. No mana ikope mi basi. Ewe ke huru umang. Den ishi a glory voor gadu ainiwi. O de elek. A deze joshi a glory dat uda go bakana de kumande rif gadu. No ata follow no man dai luko la tak luko de pikim gadu jape. Luko a glory voor gadu de tapu. Den ishi enti de ding. Maar dat toen hij libi ik even schreef in de Bijbel. Geef aan Titus 2, vers 2. John Pogwa 6. Het boek of Titus, hoofdstuk 2 en vers 2. Dat die dem graman suma, no moesten drungu. Dem moesten horen dem schrefi boom. En dungi dem schrefi. En horen dat boleri na ini lobby na patiëntie. Je zou bij wat aki. De gawa u mindi de maneges dat de man de moest bij eigenlijk de leider u mindi taki no. Yo mag dungu jong de piki boya no maxime dingi so peta puku. De piki boya no maximo afasi tak me somo ko drugs. Mim janga kin ai. Puka de wa voorbeeld gide jong kuwam. Leesi. So schrefi vermanen den jonge man voor dungi dem schrefi. De corrigeer de jong kuma ook tot tak boy. Fika marijuana boy. Fika drugs, fika assisi. Fika sukuru, fika peliki sa weer gebruik. Fika a tusadrel die we dingi, a lean. Fika ala de sande boy. Yawa ponu, yawa prens fu gon tapu.
Fai kachai safe so. Abi discipline sa gadu giyo. Leisi. Na ini alasani, sorry you strefi, leki wan bon exemple fu bon roko. Ay nya alasani ko so you safe yon bon voorbeeld. Meke de sama de tafel ko tu kotak de pikim gadu de yon. De manay fufu, de manay ki, de manay fetja stati, de manay kosi de gawan fu den. De may libianga de vrouw, toanga de vrouw den. De may solugu de pikim, de may woko ele kwa de mon. De uma sama fu ook totak ja pas de vrouw ja de weke prinses yon. De nay so je de skin a stati. De lespeki de man den. Zo een voorbeeld om de aan je samenleving. Across the earth, the prophets move. From city streets to distant lands, the message is the same. Israel must rise. Through every quest, every journey, the truth spreads. No border can contain it. No distance can silence it. Our nation lives in every moment. In joy, we celebrate marriages. In sorrow, we honor our dead. On the Sabbath, we gather as one. Families rejoicing together, bound by the commandments of God. Yet are we tried. From the stones in Kenya to the hatred in Montana, we endure as a soldier of the Lord. And still, the mission expands. On the airwaves, on the screens, in every nation under heaven, Israel's voice is heard. We build our communities. We raise our children in royalty. We restore what was broken. We clean what was defiled. We show the world who we are. This is Israel united in Christ. Nation in motion. Nation endures.